filleann an feallair an feallaire, an tseachtain seo caite, gan chéad ó riamh, gearradh t-aire príosún ar iar-Phríomhaire na hIodáile, Silvio Berlusconi, as cailí seo ainn le ceannach media set, a cholacht mór meán. Thuis leo t-aire sin go láthraigh beagnach go bliain a bháin áfach. Tá dhá cheart acóirc ag Silvio Berlusconi sar ar féidir a chur gilín príosún, sin dlí a chur sé féin ar na leabhair. Thuile go raibh aige go mbeadh sé de dhiaar lá cinnt. Ach bí mis sa léir. Ní chaithfidh an tuasal Berlusconi iridh as lá sa príosún. Chinn sé sé sin nuair a chuaise leis bolaitíocht. Déireach go leor gur bheith sin an fáin neach sé leis bolaitíocht sa chéadáil síos. Mar sin féin, an chéad uair, tá t-aire príosún gearradh, tá andochar diantair an uair seo, agus tá buile builte a sa na déanlaise. Filleann an feall ar an feallaire is cosúil.